जय श्री कृष्ण। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. सरस्वती देवी पूजरी. ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯏꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯥꯔꯗ ꯄꯨꯔꯥꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯧꯗꯥꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯀꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯧꯗꯥꯁꯥ. ꯉꯔꯥꯡꯁꯤꯅ ꯁꯥꯒꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯈ꯭ರೆ. ꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗ. ꯑꯗꯒꯤ ꯚꯒꯤꯔꯠꯅ ꯒꯪꯒꯥꯁꯦ ꯄꯨꯊꯔꯛꯀꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯀꯣ. ꯚꯒꯤꯔꯠꯅ ꯒꯪꯒꯥ ꯄꯨꯊꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯚꯒꯤꯔꯊꯤ ꯒꯪꯒꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯚꯒꯤꯔꯊꯤ ꯒꯪꯒꯥꯅ ꯏꯆꯦꯜ ꯐꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯊꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯒꯔ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯚꯒꯤꯔꯠ. ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯖꯔꯛꯑꯒꯦꯀꯣ. ꯁꯧꯗꯥꯁꯥ. ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯠꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗ ꯍꯪꯉꯦ. ꯁꯨꯠꯇꯥꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯤꯔꯤꯅꯤꯗꯅ. ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯁꯧꯗꯥꯁꯥꯁꯤꯅ ꯁꯧꯗꯥꯁꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯨꯅꯤ ꯚꯁꯤꯁꯊꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯁ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯖꯔ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯩ ꯁꯨꯠꯇꯥꯁꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ. ꯁꯧꯗꯥꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ. ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯕ, ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔ ꯈꯪꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ. ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ. ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯧꯗꯥꯁꯥꯁꯦ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯟꯇꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯣꯔꯦꯁꯇ ꯆꯠꯄꯁꯦ. ꯐꯣꯔꯦꯁꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ? ꯎꯃꯪꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯦꯕ. ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄ. ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ. ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯕꯛ ꯍꯥꯏꯁꯦ. ꯑꯣꯀꯦ, ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯕꯛ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ, ꯁꯖꯤꯅꯦ. ꯁꯖꯤ ꯃꯆꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯟꯇꯦꯂꯣꯞ ꯑꯃꯅꯦ ꯍꯥꯏꯀꯣ. ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯁꯦ ꯎꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯗꯣ ꯎꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ. ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯣꯀꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯔꯦꯕ. ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯁꯜꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯪꯉꯨꯔꯦꯕ. ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯟꯁꯤꯅꯅꯦ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯥꯅ. ꯑꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯁꯤꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯔꯥꯛꯁꯁꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯕ ꯀꯩꯁꯤꯗꯒꯤ.
aduga magi revenge nangonda taurakani aina laman khumakani haidana kano kai amadunane ama hinghoriba kaiduna adumaina hairakanda kai hinghoriba kaidu adumaina mangreba amaduna sirakanda mana sibasida yam chawba hingchaba ma gi phibamda thoga ma kakhatkredana aduga hinghoriba kaisina aina soidana nangonda laman khumakani haigreba adagidi sauda sase adumyamdu ubada mase kitangdi ngakpako adai aga mase kitangsu kireba adagidi mana adumaina tawraba matungda mana lakminariba misingduga unare adagi mana moi myamda muktamme adagi tammakansida moise moigi sadan base mai hale adugi kanose incident se loira kansida adai numit kharani gi matungdane nithaugsina mase ngasagi sagon ge sacrifice ama tawraga ama tawgena khalle mase aduda vasista hariba muni siga atai muni mayam si mana invite tawre invite tawbasi kari hai ma koina baton tawba baton tawre magi adagidi hujiki yagna si tawre moina yagna si matamduda moise yagna haise jaiga haikadabane je akhoi londadi okay moina jaiga se tawbasi ta kana tawre matamduda hujiki aswameda yagna haido hose sagon se sagon katpa yaiga se amna maduda popular oibasani matamduda mahayam tawba adagdi Vasista muni si yagna si loiraba matungda masina irujaba chatle irujaba sidai sidane kanose mana chakringai sidanga sagi hinjaba ma kai amadagi thoklaga olakpa hinjaba se amuk laaga sauda sagi mamang sida laarene aduga hinjabasina kamai tawge danga sagi vasistha sidi asengba vasistha dudi muni vasistha se asengba muni vasistha sidi irujaba sakhidana adu hinjabasina ne magi masaragane ningthaugi mamang sida laeba ningthausina di khangdaba kaiginoga moidi yagya du loiraga muni vasistha su ataita lerambanina adagidi hujiki hinjabasina haire ningthau aigidamakta sa thongo aduga ai irujaba mutang chatlugen hairebako adagidi sauda sasina magi chakthong bisingduda magi sa thongo haireba adagidi hujiki hinjabasina ne amukne keno tawre sauda sasigi magi chak thongba mise sigi surup amuk lauragane ningthausidai sidane migi sadongna thongba puthore ebako adagidi adaiti sauda sasidi masi kenkhang ponte ko magi mamitati ngasagi magi sayon du khatane ba urise adagidi mana ngasagi muni sing ngaire aduga asengba muni se basista sima irujaba loirakanda kara ebako kara kansida ngasagi sauda sasidi khangdabanina magi chak thongiba miduna puthorakpa potu katlinidana adu chak thongiba potu di migi sadongna thongba kano oireba adu katlebako adaiti muni basista sinane saure mase khangeba kanino sida thongi se masi migi sadongni se adu ubada mase saure
사우라간시다 헤이 나나 지금봐 사시 앵원다 미기 사동 사시 힌자바나 짜가다바 Chagadaba. 힌자바나 짜가다바 그노세 짝 힌자바가나 짜가다바 진작 힌자바나 짜가다바 진작시 앵원다 짜와이나 삐리시 낭밥 시기다막다 아이나 낭세 hinjaba olani adugane migine sadong jaba hinjaba olani na basista sina manganda mok stop tawreba adegi di ning thong sidi kan khandre ka ina tawri si boina adegi di adubu mana keno tawre basista sina mase munini na ko magi power du na masina khange eba o Siti ning thaugi marandi natte ne ma se hinjaba mana sanabi leirena adagidi sauda sa ning thausina ma khange khangak padagidi ma se saure aduga saura kan saure ba ma sina mai guru sida guru masagi muni basista sida mana basista mana kaino aingonda aina kaim khangjadaba sida aingonda mushrap tawbirena adagidi sauda sana mangonda muni sisu sap tawrage na masina adumaina khalleba adagidi ningthaugi loina bisigi mamingse madayanti kawe adagi ningthaugi loina bisina ne khame kaino ni nang kano amtang taptha bigo nangi guru du dabu kamaina sap tawdoino nana sauribado tapthau sauribado control taw and haire aduga nangonda tho'u haina tamambado adudi adum thokadabani destiny dudi nangonda tho'oin tambado adu thokpado adu tho'ini kaigidamakta muni basista da blame tawrino kaigidamakta saurino ina mai loina bise singbazan madayanti haisinane magi sauda sasina saubase mana khamjalleba adubu kaino se mi sina mana saubagi ngasaigi shrap tawrage na tawbase shrap se tawbase de isingse chairaga mantra hairakan dudane isingsida adumaina shrap tawna bazani matam duda aduna isingduda dimana ngasagi shrap to haigraba sauda satina ko laiga solaga haigredana aduna already my shrap sidi thokreba my machindagi aduga madugi shrap tugi energy dudi mapanda thokreba adaidi muziki ising zemana magi makhongda dum haizen greba adaidi makhongda haizen badagidi mai makhongse amuba oire aduga aduna sauda sagi keno se mai shrap to mana makhong du haizen gredana duna mana haise mai makhong do amuba oire duna kalma sa haibadi amuba pada haibadi khong aduna sauda sa sisu mai mamingse adugi makhongse amuba oigibana kalmasa pada haina su kawe hai adagi dining thausina mai muni sida ma makhong paira kanda khoirame ai bom ta ngak piyoina adagi di basista se kana tore magi asaw wadu da suma se ngakchareba aduga ma sina ai se hatu saw dana mana sauda sadu da kana shrap tawrure dana aduga mana ning thausi da mai marana tabada aina mangonda lana shrap tawrure adubu shrap se tawgragadi haidokibe wase haidokragadi adu hangatba yade aduna mana haire nangna hingsaba oibase adum matam indefinitely adum oibadi oi raro oidanaba haitare ma hingsaba oyoinadi hairuramnina hingsabadi oidaba yadraba
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯗ꯭ꯌꯨꯔꯦꯁꯟꯁꯤ ꯆꯍꯤ 23ꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯍꯤ 23ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯒꯪꯒꯥꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯄ꯭ꯌꯨꯔꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯐꯣꯔꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ಶ್ರಾಪ್ꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯤꯖꯔꯠ ꯕꯔꯗꯁ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟꯁ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯦ ꯁꯥ ꯆꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯤꯖꯔꯠꯁꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯤꯖꯔꯠꯁꯦ ꯀꯩꯑꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯌꯨꯡ ꯋꯤꯁꯨꯡ ꯆꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯦ ꯆꯥꯔꯦꯕ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯐꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯧꯗꯥꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯦ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯤꯑꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯔꯃꯗꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯃꯅꯦ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯧꯗꯥꯁꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯨꯅꯤꯁꯦ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯨꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯨꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯇ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯁꯣꯂꯔ ꯗꯥꯏꯅꯦꯁꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯗꯥꯏꯅꯦꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯧꯗꯥꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯙꯔꯃ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯆꯥꯕꯤꯒꯅꯣꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯨꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯧꯗꯥꯁꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩꯝ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯎꯅꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯅꯤ ꯀ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯨꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯧꯗꯥꯁꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯁ 2 ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯁ 2 ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁ꯭ꯔꯥꯞꯁꯤꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯤꯡꯉꯒ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯅꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯕꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ 2 ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯄꯤꯁꯥꯆ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯤꯃꯟ ꯅꯪꯁꯨ ꯗꯤꯃꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤꯅ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅꯀꯣ ꯗꯤꯃꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯧꯗꯥꯁꯥꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦ
ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯔꯃꯗꯥ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯕꯥꯅꯤꯌꯟ ꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯅꯤꯀꯣ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯕꯣꯠ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯎꯝ ꯑꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯑꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯅꯅꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯧꯗꯥꯁꯥꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤ ꯁꯣꯃꯗꯠꯇ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯙꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯙꯔꯃ ꯆꯠꯄ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯚꯦꯗꯥꯁꯇ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯃꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯅ ꯁꯥꯎꯗꯅꯅꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯅ ꯀꯔꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯁ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯕꯖꯥꯠꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯔꯃꯗꯥꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯅ ꯑꯃ ꯀꯂꯤꯡꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯅ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯅꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤ ꯒꯥꯔꯒꯥ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯒꯥꯔꯒꯥꯁꯦ ꯀꯧꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦꯕ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯔꯨꯞꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ나 ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯒꯥꯔꯒꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯣꯟꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯒꯤ ꯆꯥꯟꯇꯤꯡ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅꯀꯣ ꯒꯥꯔꯒꯥꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯁ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯅꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯟꯕꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯒꯪꯒꯥꯒꯤ ꯁꯦꯡꯉꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯤꯇ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯩ ꯒꯥꯔꯒꯥꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯛꯑꯦꯕ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯅ ꯒꯪꯒꯥ ꯔꯤꯚꯔꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯇꯅ ꯒꯪꯒꯥ ꯔꯤꯚꯔꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯉꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯒꯪꯒꯥꯁꯤ ꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗ ꯆꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯏꯕꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯅꯦꯜ ꯐꯣꯔꯝ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯣꯝꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯦ ꯁꯣꯃꯗꯠꯇꯥ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯁꯣꯃꯗꯠꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯝꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯁꯔꯒꯔꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯧꯗꯥꯁꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯦ ꯃꯥ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯚꯥꯔꯥꯅꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯇꯤꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯤꯜꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯖ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯂꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯟ ꯀꯤꯡꯗꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯩꯈꯤꯑꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯒꯪꯒꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯟꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯒ ꯆꯠꯊꯖꯔꯛꯀꯦ ꯆꯠꯊꯔꯛꯑꯣ
Aditi's Tapasya. Aditi kꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ Adagidi masidana Brahmana ama Kashyapa hairise. Kaishop Muni haibane Ah, mana paabada Kaishop Muni haigadaba aduga Brahmana hairoi Brahman haigadamne akoigi londa Brahmana gi maming magi maming se Kashyapa kaweba. To mase Indra gi apokpa mapa oiba. aw adunane hujikine Kaishop Muni haise Indragi mapa oirise aiga goramninane thaina khoi aboki lairik thibada yam pallebako Oh. Kaishop Muni gaise moise manung hutnane moi Sanskrit tamakpa kangbuninane aduma akhoi na loksanbada yam ngamba haita aiga goramnise lairik tabase aboki last laebako aboki last lakpasida aisna hiruk pana tangase aina semeba aboki se nongmamdi babatona yu ngauraga saithokpiramaba kainom tawkhimne aidi uiringai tahautreko hoi mana kappasidi mahachandan aigi larikpu mana mangthokpire chane dumhain tawe Dagi ngasagi muni Kashyapa sinane Daksha gi machanupi ani da luhongeba. Machanupi ani sigi maming se Aditi ga kaweba. Oh leiban diti aditi se machimanau Aduga Lairongi Suras haise Adityas Lairongi daginane Aditi gi macha se oyeba. Aduga Asura haibadi Hinchabarongi jaba rongina Asuras Daitas se siginane hujiki Diti hai sigi machanupa oyeba. Aduna masise adum magi smaina relation leirasu apha phatabase adum tinjhalle haibanida aina interpret tawjabada adagi ngasagi Lairongi ga Hinchaba rom sidi moiti kasu nungsina ponte na kasu moi pamna ponte aduna moi se dum khanaraga dum laeba aduna Hinchaba rongi keno sidane yamna moigi marak sidane yamna powerful oiba yam kanba ningthau ama lei mai maming se Bali kawi Bali ko panban aduga mase mina ka laksaba ngamdaba Bali te aduga mamin masi Virochana hairibasigi machanupane aduga Prahalada sigi masuneba koima Prahlada Bhakta Prahlada do ada Bali se aduki matik mase kan lebako aduga yamna mase the world se mana conquer tawba ngamba aduga masina world se conquer tawrabanina masina ne sarga sisu conquer tawrage kaina mana khanba aduga mase yamna su chakhatpa aduga yamna ina khunba adugumba adagi mase magi ina khunba masida leibasida kainogane hettane samu sakon adagi chariots adagi army adagi chief minister sida kumbhang da kuppa karna kaina ne akan ba magi kaino se leiba adagi Bali si gi machase su tane chama aduga magi machasing sisu ne na kanba aduga moise kanbada natana yam singba oiba aduga mai machanapa khwai ahanse Vana kawi adagidi Vali se mase kalla kansida masina ngasai world si mana palaba matungda masina sarga si mana yam laina masina invade tawba ngamgani na masina
मा अदुमाइना तौबा ngamgani haibasigi akibasi mayamda lehalle haitare adagidi mana adumaina sumka khalabani na lai singse kitang threatened oireba adagi masi sumaina tawra ati kena war ama tawra ani kaina moise khara akiba leire duga kena se sky sidaga seta khatnabagi ten mayam sinane ta kuisai chai leireba adagi chariot adagi sagon ga se moi na kano sagon gi makhon adagi samu gi makhon adagi ten gi makhon battlefield gi makhon sinane ta kuisai chai reba adagi jiba hingiba kholiba sing sina moi se ki re akhoi gi universe se doina pungtum tum batare pumang mang batare na adagi hingchaba sing sina ne moi se moisna chinga se fu akan sida indra daga langsalakpa adagi madung athok na bahot na bada lai gi ningthau sing sina moi su ten kap thare adagidi elephant ga khanna ba adagi sagon ga khanna ba adagi chariot ga khanna ba adagi nai se tare adagi asiba body asiba chang sing sina tane battlefield sitane ta paraga leireba adagi chahi lising mukse tum khanare khanara kan sida hingchaba sing sina ngamme ba lai se adagidi lai sing se chele heaven kano sarga sida chela kan sida ne moi se hujiki hoi prithvi earth sida ne kano miyoi bagi form the sarakanda oina leire ba lai se lot le ba maina ado wali sidi yamna mase evil yam phataba mi dinataba mase vishnu ningi hai wali se adagidi masina yagna se yamna katba aduga hujiki mana rule tawri se sarga adagi akoi gi prithvi aduga underworld se moi ahum se rule tawre dana yam phajana mana rule tawreba adagidi aditi sidi mai machanu pasi mai machanu pasing se sumaina nungaitana leibisida nungaitreba aditi dinga saigi aditi sina mai machasing se lai ngatani na puido aduga diti gi machasina kanoni na ngasai haigi bada hingchaba ngatane ba puise aduga ngasai diti gi machagi sida kwai powerful oise ngasai bali duneba adu hujiki aditi sina mai machasing yude hujiki sarga dusu bali sina capture tawrakanda mana pala banina moise adute leingam dadana akoigi prithvi sida chatlaga mi oina saraga mi oibaki form si laurakanda yamna kina lotna adumaina leireba adaida aditi se yam nungaitre mamase adaidi mana hingchaba singse demon singse moise doin tanthokraga sarga se indra da mangonda piba adu pame mana aduga masina adugi damakta mase himalaya da chalakanda mase vishnu khuramba hore adai mase ahambada meditation se phammaga meditation se tawrame adagidi ma hogatlaga mu tawre adai mai tapasya se sungkan khalaini ko adagidi makhong na makatangda lepaga mu tawre adagidi amuk magi kano se makhong du nataba magi toes magi tudo khongbi dang natte ko toes hai kai hai tare ma
ꯎꯝ ꯈꯣꯡꯗ ꯈꯇꯪ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯎꯝ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯂꯤ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯩ ꯎꯍꯩ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯅꯥ ꯈꯇꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯅꯥ ꯈꯇꯪ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏ ꯇꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯇꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯛꯑꯦꯕ ꯎꯝ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯐꯧ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯀꯩꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯍꯤ 1,000ꯃꯨꯛꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯕꯤꯁꯅꯨꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯕ ꯎꯝ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯥꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯦꯗꯤꯇꯦꯁꯟꯁꯦ ꯈꯪꯉꯛꯑꯦ ꯃꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯌꯦ ꯕꯤꯁꯅꯨꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯤꯇꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯖꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯗꯔ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯦꯗꯤꯇꯦꯁꯟꯁꯤ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯝꯇ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯁꯥꯖꯟꯅꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯖꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯤꯇꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ खनबा ꯉꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯖꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯩꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯤꯇꯤꯁꯦ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯟ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯗ ꯐꯣꯀꯁ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯃꯩꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯤꯇꯤꯁꯦ ꯆꯥꯛꯀꯦ ꯇꯧꯍꯜꯂꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯦꯗꯤꯇꯦꯁꯟ ꯇꯄꯁ꯭ꯌꯥꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯦ ꯃꯩꯁꯤꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯄꯁ꯭ꯌꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯇꯩꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯔꯦꯐꯔ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯩ ꯕꯥꯂꯤꯒ ꯗꯨꯋꯥꯔꯐ ꯏꯟꯀꯥꯔꯅꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯁꯦ ꯑꯗꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯇꯄꯁ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯀꯔꯤ ꯕꯣꯔ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯤꯇꯤꯌꯥꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯟꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯤꯇꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯗꯨꯋꯥꯔꯐ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯣꯝꯁꯦ ꯕꯥꯃꯅꯥ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯗꯨꯋꯥꯔꯐ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯣꯝꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯕꯥꯂꯤꯁꯤꯅ ꯌꯒꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯁꯨꯀ꯭ꯔꯆꯥꯔꯌꯁꯦ ꯁꯨꯀ꯭ꯔꯥꯆꯥर्य ꯁꯨꯀ꯭ꯔꯆꯥꯔꯌꯁꯦ ꯚꯤꯅꯁꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ
happiness haidi akoigi kanose akoigi nungsiba dagi luxury si mayam se iba okay Sukracharya sina akoina sigise navaratna akoigi navagraha akoina nava Sukracharya harakansidai ma akoina navagraha uje akoina astrology daga taubadane Venus haina English-da khangbase sisina akoigi luxury adagi paisa paiba khotpa adagi isa phaba adai nungsiba sigumbagi kenose energy se maonda mana paleba Sukracharya se ado Vali gi guru oyeba adunane Vali se amna kandana khotantais Doidi Vali sina ngasagi mati yagna makatleba ko aduga magi guru Sukracharya sina kano taure aduga tauraga katle de katpasida isda mayam muni mayam se kaure muni mayam se kaubasida ne ngasagi dwarf se Vamana haisi sune ma se kauweba uziki yagna sida adaidi Sukracharya sidi madi yamna asingba guru oibanina masina khangeba mise masak khangba ngasagi dwarf si Vishnu ne se mana khangeba ado khangba sida isa mana Vali sida ne wan taw na bahot na yeba e ma se cheksaluko sigi Vamana si ma se Vishnu ni aduna ne nangna mangonda bor pige ai adu tawge kaina kem hairu nuko mana soidana nangse somehow nangonda kano deceive tawnabagidamakta laine se masina khangeba Sukracharya magi guru sina adagidi Valina askarai dino da adu impossible ni ado Vishnu na aigi yumda lakpasidi aigi laiba phabani aina kamaina mana hangba potta kamaina aina refuse tawdoino aina masina maina hai adagidi mana jiki dwarf se Vamana sida chatlaga hai as ai yamna mangon oire kano lakpibagidamagta aina kamaina how can I serve you aina kamaina seba tawjauge kaina masina khoirame adagidi ujiki Vamana se ujiki dwarf sina kari hairake tane sumaina haireba ai se laitin khoirambagidamagta ai se lam kitang pame ado yamna pamba natte to aigi lamse aigi khongkap ahum khongkap pu haide magi footstep magi khong thambam ahum chanba adu pibiyo ina man haire adagidi Vali sina ma se mai bor se lobby haire adagidi Vamana se manane adugi magi word se hairaba matungdane ngasagi Vamana se masina tamai masase chauthore eba koima adugane Vishnu sinane magi khongkap ahamba se si sinane sarga sida thammeba adagi anisuba khong sinane kano da thammeba prithibida adaidi adugi matungda di ma se space laitredana aduga mana ahum suba mafam sina Brahmaloka sida thammeba adumain tawdana kano se the hujiki kano se the universe se sigi process sida ising yamna thogle hai ising je thoglak kan sida Brahmananda hai se do ising sina ngasagi Vishnu gi makhong se masi chamtho ine aduga Mount Simeru hairiba mafam se si gi mafam sida su amok mana kano tawgre adudagi tagre aduga ngasagi Holy River Ganga sisu adudagi form tawgre ngasai khoina amada haigidra River Ganga se Vishnu gi makhong dagi tholakpane
ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯔꯒꯅꯦ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯂꯣꯀꯅꯦ ꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯁꯟꯈꯤꯑꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯥꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯕꯥꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯗꯇꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯥꯂꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯖꯦꯅꯔꯁꯤꯇꯤꯁꯤ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯟꯗꯔ ꯋꯥꯔꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯑꯇꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤꯈꯤꯑꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯂꯦꯖꯦꯕꯜ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯁꯦ ꯂꯩꯍꯟꯕꯗꯨꯅꯤ ꯕꯦꯗ ꯕ꯭ꯌꯥꯁ ꯍꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯕꯥꯂꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯗꯁꯦ ꯀꯤꯞ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯚꯒꯤꯔꯠꯇꯒ ꯒꯪꯒꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯁꯤꯃ ꯇꯥꯒꯤꯁꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯊꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯣꯀꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯂꯧꯁꯟꯕꯗꯀꯣ ꯑꯧ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯡ 50 ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯗꯦ ꯑꯣꯀꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯔꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯄꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯀꯣ ꯍꯔꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯍꯔꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ